Be sy'n y lle ma dwi'n fel o adra, does na'm lot, dim ond ceia. Bach o ddefaid ar y borfa, gweld gola afonydd Pesda. Da ni'n yn fach, mae lleisiau ni'n fawr, felly stopiwch sbio i lawr. Ni bu ar awr, agor dy gysliad, dyma podlediad. Plant Pesda. Helo, a croeso nôl i'n podlediad amdan Cynhesu byd eang a hanes. Efo fi, Elsa, ac yn Harad. Pam ti'n hoffi hanes? Pam ti'n fod diddordeb mewn hanes? Wel, dwi'n yn siŵr, nes i ddechrau gael llawer o diddordeb yn fo, fel fatha blwyddyn 5, oherwydd o'n i'n hoffi hanes cyn blwyddyn 5, ond nes i ddechrau gael mwy o diddordeb yn fo, fel adag blwyddyn 5 gan fod oeddwn i'n dysgu amdan fel Anne Frank ac yr Ail Rhyfel Byd, a o'n i'n fel hoffi'r hanes, ac yn blwyddyn 6 oeddwn i'n dysgu amdan heddwyn, a nes i gael to diddordeb wedyn y hanes yna. Sut ti wedi ffeindio allan mwy amdan fel beth ti'n hoffi a be'n hanes ti hefo diddordeb yn? Lot trwy ysgol, oeddwn i'n dysgu llawer amdan hanes, a weithiau fysa yna pethau hanes yn dod fyny ar TikTok fi amdan yr Ail Rhyfel Byd a'r Rhyfel Byd gyntaf. Dyna sut dwi wedi dysgu llawer o hanes. Oes na fel rhywbeth fel really anhygoel neu out of the ordinary ti wedi weld ar TikTok chdi amdan hanes neu pethau amdan bywyd rhywun? Nes i weld un dynas oedd yn 98 oed ac oedd hi wedi bod yn out, dwi'n siŵr sut i ddeud o, ond dwi'n siŵr beth i enw fo, ond oedd hi efo rif ar y braich chi pan oedd hi yna adeg y pryd yna, a nath hi gallu syfeifio. Dyna di'r peth mwyaf dwi wedi weld am hanes ar TikTok, dwi'n meddwl. Pam bod cynhesu byd eang yn bwysig i chdi? Dwi'n meddwl mae'n pwysig i fi, cos dwi'n plentyn fel yn yr oed yma, a dwi'n meddwl dos na'm paned fi, ti'n yn gallu fel yn pwyso delete, ti'n gwybod? Ti'n gorfod wneud rhywbeth amdan y pethau ti eisiau newid. Os ydych chi gallu newid rhywbeth am y byd, fe fysach chdi newid? Dwi'n meddwl, dwi'n yn siŵr, either fully get rid of cynhesu byd eang, neu fel stopio pobl rhoi dy bai ar gam ar pobl ifanc amdan i gyd o hyn. Cos maen nhw'n meddwl, bai nidio cos da ni ar ffons ni gormod, neu da ni ar-lein too much neu wbath fel yna. Wyt ti erioed wedi cael bai ar gam neu rwy'n ti'n nabod wedi cael bai ar gam am cynhesu byd eang? Do, dwi wedi cael, dim fi personally, ond dwi wedi cerdded lawr y stryd a dwi wedi clywed pobl yn siarad a dweud fel, weld sbwriel, dweud, mae'r plant wedi bod yn rhoi sbwriel ar y llawr neu wbath fel yna. Wyt ti erioed efo fatha ysgol gynradd wedi bod i fel ar trip i rywle a di weld sbwriel fel chi bynnag oeddech chi'n mynd? Do, unwaith, oedd o ddim hefo ysgol, ond unwaith nes i mynd ar taith cerdded hefo teulu fi fyny yn y mynyddoedd, a nes i weld holl ffordd oedd ni'n mynd, nes i weld llwyth o sbwriel ac fel oedd na cae llawn defaid a ceffylau a pethau, ac oedd llwyth o sbwriel ar y llawr yn fan'na. Be wyt ti'n gwneud i helpu'r amgylchedd? Mae 'na couple of things ti'n
ti'n gallu gwneud, pobl sy'n gwrando i hyn adre'n gallu gwneud hefyd, fel dim defnyddio botel i dŵr plastig fel gael rhai metal ti'n gallu defnyddio eto, neu dim gael fel straws plastig mewn siop gael fel rhai papur. Neu ti'n gallu ail defnyddio rhai pethau a mae lot o pobl yn dweud bod yn fel vegan neu vegetarian fydd o'n helpu'r amgylchedd, ond o'n i'n vegan am fel mis, dwi'n meddwl. A oedd o ddim, os ti'n prynu bwyd fel sy'n cheap ac yn vegan, mae gymaint mwy yn drwg na hyd yn oed prynu fel meat really dda a sy'n o'r cymdeithas lleol chdi, mewn fath o'n. Alla i ddysgu mwy am hyn ar TikTok. Dwi'm yn siŵr, fel wyt ti'n gallu dysgu unrhyw beth ti isio os ti hefo'r mynad i wneud o, a os ti efo diddordeb yno fo, fel ti a hanes, ti'n gallu ffeindio rhyw ffordd i gael hyn lle bynnag. Diolch i Llyfrgelloedd Gwynedd A prosiectau Gaeaf Llawn Lles am wneud y podlediad yma'n bosib. Diolch i Kerry i dysgu ni rapio. A diolch i Mari a Mared. Cofiwch wrando tro nesa. Ta!